Sikwamkela mphulaphuli weVukani Community Radio silapha namhlanje kumasipala wase inxuba yethemba kuward 1 kwistrato ke iMpangela. Sithe sabe kanti sikwecwa ngabahlali baso istrato esisasempangela apha eCradock nabathe bavakalisa ukudana nonxunguphalo yimeko abathi bahlala phantsi kwayo besithi ke ukugqabhuka kwedrains kuye kubangele umonakalo omkhulu. Besithi ke yonke lento yenza ilindle libe kanti libubutyadidi apha eziyadini nalapha ke kuso istrato eImpangela. Sincokola ke nomama ohlala apha kuzo ezi zindlu esithi kukho amaxesha wokuba zigqabhuke ilindle eli lilenze ubutyadidi ngaphakathi kuzo zombini izindlu ezi ede wenza ke namacebo ozama uthintela le meko. Esithi ke yonke lento ichaphazela nabantwana abancinci mphulaphuli weVukani Community Radio. Mama, siyakwamkela kwiVukani Community Radio. Olugqabhuko lwelindle oluye lenzeke linichaphazela njani ningabahlali, ngakumbi ke njengoba usithi igqabhuka ngaphakathi endlini ichaphazela izindlu zombini? Kuye kungena igrain igcwale indlu lena nalena indlu neyadi yonke. Ngoku ndiye ndithathe ezi zitena apha ndenzela uba abantwana bam bangakwazi uphumela ngapha baze kweli cala khoze nabo budididi benzeka apha eyadini. So nikhe nayiripota kumasipala mama? Siyiripote kaninzi, ndide ndithi xa iqalisa uyenza laa nto ndifowunele kamasipala, then mhlawumbi bawuza kusukela ilandelayo okanye ngengomso omnye. Baye bathi ngenye ixesha bona xa bexhogonxileyo phaa ize ke ngoku ingene nalapha endlini. Isiphatha kakubi kakhulu ngoba uthi uhlele endlini uvalile phakathi kunuka ilindle endlini siphefumla yonke loo nto, abantwana badla ngokukhathazwa nazizifuba. Nibawela umasipala anenzele into? Mna ngokukwam ndiba umasipala isise kwa yonke idrain apha ecaleni kwam endlini. Andiyazi ke mhlawumbi noba ubona bangasinceda njani uba ingabikho apha kuthi esitratweni. Sisi, usixelele nawe ngengxaki enijongene nayo yezi drain ezithi zibe kanti ziyagqabhuka apha kwindawo le nihlala kuyo kwesi strato sasempangela. Kwenzeka ntoni kanye kanye? Kudala sakhalayo tata ngezi drains lapha eMpangela. Uqala kwethu bakwazi ukusihoya nxa befuneke sibagayele ivoti. Bamane ngokuza ukhona umama wayekunye nalo ungukhansila ngoku, so thina sasegayisela yena ivoti. Nguye umuntu kwaye wayithatha wayisa ngaphezulu lento, kwaye kwafika no-SABC ezofota apha, and then ukhansila esina yena currently weza kube esiva bakuwenzeka lento usisi ukwazile uzoya. Samgqibela ngoko emveni kwako zasiphindisa umoya, and mna I'm one of the victims. Ndafumana umntana wam wafumana i-TB apha. I-treatment yakhe uyigqibe ngoFebruary because of his drains. Abantwana benu badlala apha naba nangoku abanye abantwana phezu kwawo umselelo basesichengeni kangakanani, bakwirisk engakanani kuyo yonke lento yenzekayo? Bakiriski kakhulu ngokwempilo yabo. Kungamanye amaxesha siyoyika because of ezi ndawo ezi zethu zivulekile. Ngamanye amaxesha umntana angadlala njengamntana kanti bayatshonisana napha phakathi kwezi drains, so umntu angakwazi ukuphulukana nomphefumlo womntana wakhe kule nyini yenzekayo umhlobo wakhe. Lo gxagxagxa wenzekayo unevumba elinganyamezelekiyo elisuka apha, yinto eyenzeka iphinde iphele okanye yinto esoloko ilo hlobo niphila le meko? Siphila le meko, yinto esoloko ilolu hlobo. Alright mama, sincokola nawe usithi eli lindle liphuphuma apha de libe kanti liya nasemangcwabeni kangangento yoba kukho usapho okuye kwanyanzeleka ukuba lombe lugrumbe ingcwaba lomntu limfuduse apha kulo mgqobhozo limse kwenye indawo. Kwanyanzeleka uba idrain ezi zistakile apha and zisirhangqele nje zirhangqe namangcwaba. Kwanyanzeleka kukho abantu bafika, ifemeli yahumba umntu wayo yamthatha yamsa kuloo ndawo yomngcwabela khona, kuba kaloku amanye amangcwaba la etshonile zidrain, kuthe gabhu zidrain, so akasabonakali amanye amangcwaba, so adada phezu kwamangcwaba. Sikuloo ngxaki, and then nabantwana bethu sikufutshane emalantukele ezidrainini apha. Ndinomntana ona-13 ona-11 ona-12 10 years ebesanda usuka izolo kagqirha, ugule ixesha elingange-3 months. So ke ngoku le 3 months oke khohlela izolo ekuseni wavuka ikhala xa ndimbalekisa zimsa kagqirha, wathi ugqirha udibene nendawo emdaka, so ndabe ndixoka yilaa drain phaa ingakude, and inomngxumo ivulekile laa drain, and isekuvela kuthwa nabantwana phakathi kwezaa drain.
iniphatha njani loo nto mama, ngakumbi isisonka semihla ngemihla enijongene naso esi ibe inevumba eliqatseleyo le nto ngolu hlobo? Isiphatha kakuhle. Ngelinye ixesha singabantu asikwazi ukutya, siyavomitha, asikwazi ukutya, okanye funeke sisuke siyohlalela kwindawo ekude kunedrain, so asikwazi ukutya, siyabhitya ngenxa yedrain apha eLantukeni Mpangela. Ndiyazi ke uba singade sithini na, kuba le nto siyiphilayo siphila intlalo enzima. Kudala kuritshothwa kuthethwa kumasipala akasikhathaleli. Xa ifika ilori sivuye into yoba hayi izastopha idrain, iqale ekuqaleni. Kukho nale yapha emangcwabeni idlangathe laa drain, iduduze. Kukho enye apha ivaliwe loqwela apha kule ndawo sime kuyo, ivaliwe le ndawo. Imoto oloqwele, iimoto zabacala phaa etawuni azigqithi ezi zabamhlophe kweli cala, azigqithi iimoto zaba bantu phofu basiphetheyo, azigqithi kweli cala kuba kaloku masihlale thina kule nyini sikuyo. Kuvaleke nesitrato esi, kunzima uhamba kwalapha. Sivalekile isitrato, akukwazi ugqithela. Ndithi ke mna ke xa ndizibuza xa kugula umntu kwelaa cala sawela njani na ukuya kwelaa cala, akho moto edlulayo. Imoto ezange abafuneka ijike phaa yokunqumla kwesinye isicala, imoto ezange abafuneka ibheke kwesijike bebheke kwesinye isicala. Funeka iitransport abantwana zikwazi uba sesikolweni ngelinye ixesha lidrain. Nithi xa nithetha mama nizibona ningamaxhoba ngokuvota emva koba nivotile ningaphindi nikhathaleleke, kutheni? Uyingxaki singabe siphinde sikhathaleleke kaloku sasikhuthele basakwenzelwa yonke into, basithembisa ngezulu nomhlaba, so bangasenzela yonke into. Siyavota, akho nto encedakalayo. Abaphangela abanye abantu baphangele nikuza, basiyazi ke ngoku into ngoku masiqhubeke njani nangolu hlobo. Ivoti bathi sawungena njani evotini ke ngoku xa basiphethe olu. Umyeni wakho mama ungomnye wabantu abakula mangcwaba, niphatheke njani le meko yokuba kule ndawo bafanele ukulala ukuphumla kuyo ugxagxaza ilindle elifanele ukuhoywa ngurhulumente elingade libe kanti liyahoywa? Ingaba ninayo inkolelo yokuba eneneni balele ukuphumla, basilele ngoxolo kula mangcwaba xa belele phezu kwelindle, kudade ilindle phezu kwabo? Babelala ngoxolo nangokuphumla ngelaa xesha kwangekho sidrain. Ngoku ngokutsho kwam abalali ngoxolo, abalali bayahamba, abaphumli, abaphumlanga. Ndinomyeni useMandlakhe, ndinefemeli kula Madlaka, ndinomazala notatazala balapha kula Madlaka, ndinabantu bam kula Madlaka baleli phakathi kwilindle. Abantwana bam abazi futhi ngokuphuma bazondixa into hayi umlilo ngoku baza ngesikhala bayakhala. Ngaphandle kokugqwayiba ngenxa yelindle uphuma ihlathi phakathi kwamangcwaba. Hayi ke le yamithi ke yona ke iyasiyenza iphefumeni. Andithi imithi ayiphumanga caleni eMadlakeni, iphume phezu kwebhokisi, iphuma nebhokisi imithi. Yihlathi emangcwabeni, akusekho mangcwaba, sibona amangcwaba ngamatye. Kanti ke mphulaphuli wejelo losasazo lasekuhlaleni iVukani Community Radio, ayiyo kuphela le idrain oyibonayo eyenza le ngxaki, uphuma ngaphakathi nangoku kuyo ubumdaka obuninzi. Zikhona nezinye idrains ezininzi ezikhoyo kwesitrato ezigxagxazayo zisenza le nto. Lo mtyangampo wamanzi apha kuyo indawo le yamangcwaba yindawo le enawo namangcwaba weCradock Four, abo bathi bawa besiwa kwilizwe loMzantsi Afrika kumzabalazo wenkululeko yoMzantsi Afrika. Ngexesha lenkululeko kwilizwe loMzantsi Afrika iminyaka engama-29, 29 years, ilizwe loMzantsi Afrika laxhamlayo kwinkululeko kwintando kurhulumente wentando yesininzi usukela ngonyaka ka-1994. Umoya wabo ubugoxo bamathambo weCradock Four iphakathi kwabantu abachaphazeleka kulo mgqobhozo osukayo apha uye kula mangcwaba. Ubugoxo bamathambo wabo uphakathi kwabantu abakweli hlathi lilapha kuwo amangcwaba le. Kodwa ke esiza kwenza, sizawuzama kangangoko sinako udibana nomasipala wesithili saseKrisani sikhangele ukuba zicwangciso zithini umasipala anazo uqinisekisa ukuba le meko uluntu oluhlala phantsi kwayo kwesi strato saseMpangela, Ward 1 kumasipala wase Inquba yeThemba apha eCradock
iyakwazi ukulungiseka nanjengoko iyimeko le exelwa nje ngethi ibe kanti ichaphazela impilo zoluntu, imeko edala ukuba kube nzima ukuba uluntu lutye esiswini, imeko exelwa nje ngedala ukuba kubekho unxunguphalo kwimpilo zabantwana balapha eMpangela kumasipala lo wase inxuba yethemba eCradock.